Right, so mae'n rhan i'r sîn roc gerddorol Lisa Pyrs. Hiya! Sori, na i wneud hwnna eto. Ar hyfryd Lisa Pyrs! Ond ddim yn dda iawn, ond dyna ni. Bant ni. Oce, so dyna mynd allan efo'r Brits Awards. Ie. Nes ti wylio'r Brits Awards? Do, nes i wylio do, siomedig. Ni'n clywed bod chdi'n siomedig. Ie, nes ti fwynhau, do? Iawn. Ie? Diolch. Be nes ti fwynhau? Nes i fwynhau Lily Allen wrth O, gwrs. na! A dewis anghywir i agor o sioe, o'n i'n disgwyl gweld Jedward. O ran, na JLS, na gynnu jyst symud ymlaen. Na jyst yn gas o Lily Allen. JLS. Right. Nath nhw ennill y 2 wobr. Ie. Nath nhw ennill y sengl o'r rhywbeth oedd neb yn disgwyl nhw ennill. Achos Cheryl Cheryl, Cole, ie. oedd pawb yn disgwyl i Cheryl gael o, ond nath i ddim. O'ch chi'n licio i sengl nhw? A pa'n oedd e? Yr un cheesy. Everybody in Love, oedd e? Neu, o ie, hwnna, Beer Again, ie. Beer Again? Na, dwi'n meddwl. Hwnna. Oce, hwnna. A hefyd, oedd Oasis wedi ennill album gorau'r 30 mlynedd dwytha. Eiddiannol. Dwi'n licio'r album, What's the Story Morning Glory, definitely maybe yn well. Dwi'n cytuno. Oce, na ni te. Diolch yn Lisa Pyrs. Ond oedden nhw'n erbyn Duffy doedd. Ie. Ond well gyda fi Oasis, yr album lle da. Ond Liam ar y noson, ffwl. Dyna sy'n mae Liam yn behafio bob dydd trwy'r dydd. Wel, mae'n amser i Liam, da fi fyny. Nath o licho i feicroffon a'r wobr i fewn i'r gynulleidfa. Na ni te. Gwirion. A Lady Gaga oedd brenhines y sioe. Sôn am wirion. Helo. Be mae'n neud? Mae'n dda, mae'n gallu perfformio. Yndi. Ond oedd y perfformiad yn y Brits ddim mor waw ac arfer. Na, ni'n disgwyl gweld rhywbeth arall yn digwydd, ond na ni. Doedd o'm yn fawr y sioe nag oedd hi'n chwarae ryw gitar, coction, ond nath i ennill 3 gwobr. Don Chera. O ran perfformiadau, doedd y neb yn wefreiddiol. Cysaebion ar tân. Wel, dwi'n meddwl mae gorau fi oedd Florence Welsh, Florence and the Machine a Dizzy Rascal. Iawn. Ydy hi'n ddigon enwog i... Na, di, ond oedd hi'n gallu... Oedd hi well na Cheryl maimio, ac oedd hi ddim yn mynd efo'r gan. O. Doedd ddim yn dda. A ni wedi siomi. Oce. Da ni'n licio Cheryl. Ie, dyn. Ond doedd ddim digon da. A Robbie Williams. Robbie Williams, chwarae teg, mae yn ôl yn di, twad? Nath o ennill gwobr am ei gyfraniad i gerddoriaeth. 36, ydy o ddim yn heiddi gwobr am... Nath o Spice Girls ennill yn y gorffennol? Oedd y Spice Girls yn da. Esi weld nhw o flaen ac oedd nhw'n wych. Oce. Ond Robbie, na, dwi'n yn fan, ac nes i mwynhau berfformiad y chwaith chydig yn ddiflas. Te? Lot o ganeuon o'n i'n wybod, ond gynnal beth fwy spectacular, o'n eisiau gweld mwy gyda fo. Oce, dali'r ati, Robbie. Ie. Ie. Dwi'n gwybod y sang o fod ala ti. Right. Dwi'n fan mawr. A symud ymlaen o'n i Can i Gymru. Ie. Mae'r 8 ola wedi cael eu cyhoeddi. Rhydian, ti di ennill yn Can i Gymru o blaen. Nes i ennill yn y gorffennol, do? Do, rai, nes i ennill yn y gorffennol. A mae gan, mi glywais i. Mi glywais i, na, go, na. Gan i'r nodyn uchel na ni. Sy'n amser ni, mae'n ysgrifennu. Dwi'n wirion. Oce, yr 8 Dau fan ola. hyn ma'n gweithio. A lot o bobl o'r sîn rock Gymraeg yn yr 8 ola lenni. Os? Ella bod nhw'n troi rhyw gongol newydd. Be, trio fo'n Mynd cool? mwy hip a Ti'n trio cool. bod fi ddim yn cool? Na, gwt. Ond, ia, lot. Mae Osian Howells o'r Odds, Alun Tan Lan, Guy Toms, Aaron Williams, Laurie Evans o Estella, a Deo Jones o Hafaliadau. Lot o bobl da. Dwi'n edrych ymlaen, dwi'n gobeithio gai fynd. Gen i weld? Rwy'n wahodd fi. Falle bod ti ar y panel. Dim joc. Dim joc, rwy'n gwahodd ti. Ie, please nawch. Ie, oce. Swn i'n cael hwyl. Oce, a symud ymlaen rwan i Messrs in France. Ie. Maen nhw di fod yn mynd o nerth i nerth. Maen nhw'n gred yn hoff fan Ers ennill gwobr band newydd ni, dwi'n meddwl... Ni wedi gwneud nhw... Ni sy'n lawnsio Masters in France. Pan fo yn edrych mor flin. Mae'n cool. Ie, na, rhyw bythefnos yn ôl, nath nhw ffilmio fideo newydd i'w can Greyhounds efo Brian Hibbard o Twin Town. Ie, a Coronation Street yn gorffen. A pan fi diw? Bob dim? Ie. So, da iawn nhw. A hefyd, maen nhw wedi dechrau ymgyrch ar Facebook. O, dwi'n gwybod os maen nhw sydd wedi dechrau fo, illa, ond maen nhw wedi dechrau ymgyrch i drio cael fewn i'r 20 ucha. Ie, i sengl nhw fydd. Ie, yn y ddinas. Ie, ti yn y grŵp? Yndw, dwi'n meddwl. Fi yn y grŵp? Yndw, mi ydw i. Ie. So... A gyfer dydd Gwrdewi? Mae 9,000 o bobl di... Angos mae pawb yn prynu'r sengl? Ie, gobeithio gawn nhw, gyrraedd ar digen ucha. A mae'r sengl yn cael ei ryddhau ar dydd Gwyl Dewi ar Fawrth yn cyntaf. A sôn am dydd Gwyl Dewi, mae yna orsaf radio yn yr Unol Daleithiau hefyd yn dathlu dydd Gwyl Dewi. Yn ble, yn yr Unol Daleithiau? Ie, mae yna orsaf radio yn mynd i chwarae cerddoriaeth Gymraeg trwy'r dydd. Nagos. Oes! A maen nhw eisiau i bobl gyfrannu. Ac os da chi eisiau cyfrannu, mi ddylech chi e-mailio irftradio@gmail.com a maen nhw'n mynd i chwarae cerddoriaeth Gymraeg trwy'r dydd. Popeth? Wel, di nhw'n gorfod uniaeth Gymraeg. Wel, na, paid o'n wirion. Dim mega.
Ac ysyn nhw'n sydyn i gigs yn dofyn i dros yr wsos, nos Ferchan, Masys yn Ffrans yn Ysgol Bodedan, Bryn Fawn ar band yn Rasgals Bangor, nos Iau, Sweets Babw yn Bistro Blaena, nos Wener, Ceitlo Bon, yn Morgan Lloyd Cynarfon, awn ni? Ie? Oce. Llywan Steffan yn Neuadd Powys Prifysgol Bangor, a nos Sadwrn, Ceitlo Bon, a'r Neil yn Clwb Ifar, Masys yn Ffrans, Masys yn Ffrans, Clwb Rygbi Bwlleli, a Iwcatan, Mona, Gwalchmaid. Pam bod chdi'n gafel cardio fi? Fi di sio mi o dagwedd ti. Ti di mwyn gas. Rhaid, diolch yn fawr awr, Lisa Pyrs.